afternoon. Mo be a good afternoon ba Attention TV. Em say nipa bebre na na hwe ya fi amona nti e be a good evening, e be a good morning, e be a good afternoon. Nti ye ma etiefo ne ahwefo nyina Ghana de good afternoon. Me da say watwe afidie no beto Attention TV. Attention TV is we inspire you more. Set aside ya nani ensem a ekoso e wo Ghana krodua mu hamono ne ene e bi beto ya so ya se ne akuantwa me nan so a me ne mapamfo tenase ebobo hu na awieye no so tumi se entiase ne nkyiremu no edayie ema anoyie anasa ahwefo enya anoyie ewo ho owura bia na kosem ye ne ye bebisa asofo se papa ne nyina na ya yenhwe yie anasa papa bia ye papa oye papa bia do be pie bon me bi do be pie nim guase mu enu nti yenkoso a enye papa sebe ede ye beko amane mu ana ye kona ya ase wo Angela eye story bi eda ho anase obi akosem bi eda ho me ntie mrasia private car make kwanso na obi stop me but na me CAC eda me hu na me so ya HS ne ba pacho kasadin kakra ma me dina fa no me fa no na ye ko ne me hu say na we CAC elder aha okay na ya friend say me ko na me share na me so ya HS ne ba na me fa na de asa na me hu ni pa ni te me fa na ye ko na obetina ka da chi nti ye ko na ye di nkomo na me hu say ye nipa na me butu ono na mafa no nti me gina so nsi na otu agina wa che onya ka nti o de be bia me ko bia me du a obeto aso ti ye ko ni di nkomo a nti ye ko du be bia me ko na me gina na me sane na me ko nti ni na chi no ba fa se be 2 hours start na me te so bi bo me da nti me bue da no na small boy na madu ba bia mo ko no me bia me ko dey Saturday ni ko say Sunday me ho na police for bus o mu hia mo police station nti me so ya na me se fridge nti ya me ta koyo mo fridge na bi nti me so bia me koyo mo adwuma ma me ko no mo se girl ni se me marry no asema me ken ice agoro kakan o mo ma me so for my adwuma koto Cape Coast me lawyer patent no o mo jeri me 15 years timi na me wo anes o Cape Coast no mo jeri me na mo remand o mo twa remand 1.5 year asa na o mo jeri 15 years no mo de me call maximum security prison baby aka yi no ya wana me say me happy timi ya arrangement mo de me ba nsa ho be ya happy so ya no di miskani di one fee me timi twa 3.5 years won sa ho na me hwa nsa ho me ho ya de na me sa call back to Cape Coast de ho na me ko twa wie na me buy me buy to ko twa 15 good years no e wo prison me buy na wo se me sunya nyansa wo sa de me nti me ko nya woman bi ananka me ne na nti but a chire no so o twa asem to me so ebra wo ko omode wo ko prison na wedding fee say o me fa na mo be 40 something years say wedding fee say 63 years oh ti me ko nya woman bi wo kaneshi ono so me ne nante na na me ntumi hu ba bia na mete no woman bi wo ho na okache woman se me maye no wedding wa be so woman ko na me nu ba bia nti okache woman so no wa hwehwem kura na ode me ko kaneshi police station say me ma dada sese menti ase ana me se me ware no wo free prison ba ye no eya na ye pesa adofo a ehwe ye no wo mtensem na se wo free ko twa 15 years in prison ba ye no ena usua manko mikromo okay na wo ba stay wakra okay it wonenam aha to asoma ye me du akra ha no me ma high container me ye madwuma no me sie fridge na ade no nti me share woman no kaneshi nti me ne kasa na me ka me prison asem che no so wo be boa me nti na me ne na te se ye be ware okay nti chi na woman bi owo me area ho ono kwa na me nim no ono ka che woman no se me ma ye the word me kwa me ba ske o me ya me kwa ye word nti no mo ba chi me ko kaneshi police station Friday Saturday Sunday Monday and Sunday mo dia me di tu me ho fo se o se me hwe me ho fi nti me nam TikTok one me ko share WhatsApp group bi mo se crash and date e bia wo ko ba bia wa na wo do years ne oba type a wo pe beto ho wo register no o ma ju hu sika sa experience na mpesa me che obi pesa okodwa ne sa group na yo mu ina ba ti bi wo ma ma no bi ma 18 aha wo 18 kese obi ho ye obo base bi na wakodwa ne sa group no obi abu nti me ko join group na ni 2 weeks na woman na frame
Into your friend, many did him for my and also only half years, and half year Muslim. That na woman na who share who free prison by na who share no the only neja or no it's now for how long? Oh, yeah, 90 year by influence by 6 months. 6 months, okay. Don't mean a jam will be at me one honest or Tonepa. Because I some way critical kakra. Papa, I'll call and welcome. Thank you. Thank you. That chain we apostolic chain we yet. Now the space in this what so class. That's a way to a fear you might be see attention to you can come. Aquaba. Mama. See about aquaba beauty. And never mind I color no na TV no na make no color na baso e de that so chebe mo I advert. Ama enkukuro no they say dey enku no ye adwuma. Yeah, I say mama enku ni betua na etimi ya because ye mama edaso come pa. Daddy, we dey yembo nwra mutew because ene ye mre na I say ye ndisu kakra. We no case we no. Papa no honhom bi na ha na na say ansa na me ba say ye bia ye papa na say me papa we honhom bi na ha na kan ma me chi ahwefo ina any atifo ina any restore mandate global ministries as for me ina apana asem no asem it can be spiritually, can be physically. Wow. And it can be mentally. Okay. Okay. Though I seen then 4 bedrooms, Wamano back we say on them. But you name me see either say papa no can quality, and I say on can quality, and it will be any more better my do I dance. Now I didn't say in this case, you know, yeah, besides say Obano, how old is she? And you want to comment in Maba? Oh, no, it didn't fear him. So below 18 years, and now 16 years. And now so above 18 years, 19 years, or you're adult. So there must be an agreement. Until I say because so sana, or then who I can. And I say it can be true, say, or for sooner or not in a die. Okay. Because say wa rape no dia and as I say yeah test wow because obi rape kura say ne kura no a ene no a as I say me ye test na the following day kura me ye test na me nya symptoms bi ana say niam bi a kire say ampa nipa no ye force no e de ne die. So what are the signs? Either say ni nsa and I say, now see, science no be what I be show. Inti say be a baby sir on police follow your investigation or munya baby sir dia. And at all cost no. Obeko prison. Oh, okay. Say baby sir and see. Na say be a wan ko hu na asem ka. And ye bugu ni so. And they didn't look too much so. I think say eno nso enye kwan paso. But because say girl no so infant on nemo no and I say up to now no since of free praise but I say we could do 50 years by no. When who say the pano biom? I don't think so. Inti either say it can be spiritually attacked. I thought they be a over general be na o papa demons be dem sa na mo so person mo so mo retaliate. Oh, see for that day, ye break and go. Yeah, say that be a bonfire. But ye into deep spiritual work, sir. It depending the panel because as long as I evangelist, it depending the panel, I did an energy. Once a Muslim, you also be about deliverance, not just branch Juma. So as I say, until when we say be a suffer be no so dear tree or it's a one, I bet me a okay. So as I say, and I say be our cogina baby, a preachy baby, a cocan, a maybe a drama who near there. Those things no can tempt you. Okay. A battle because at the moment oh cancer dear no oh cassetia dear no pe. Not just say you stand well. Ujina ye say bibi saba obet me agina no ekuetia. Okay. It can be spiritually, it can be physically. Oh wow. Until
say yehwe anasem de wono wa kan afam de o anka ga no so ye hu no na anka no so kan de na ho na ebe hu na afi so oba wa ko hu oba bi ho de ebe ba ho le mom mpese oba da de ni mem bisa say yes spiritual because papa no o tie ni kasa no o si lady no anso no etwa so akọ ne fie na ho ni say nipa no na ho ni say nipa no wo si uhu no eye wo se oni no e wa sorry nti no wo ne no ko e wa sorry nti no wo ne no ko no o kasa no si no ti akire the front one na ho na ti ho kwa na o ti kan na wafa we she obi fa no e se ko betra ho front sawo enu no the right okay sisi an nipa no so betra ho chi no o bi na ebe ye ama bi so ko se obi ti o front there ana se bibi eda ho na untimi dia na o ka chire but se one no o fa no ayi de na front or there someone betra front okay ena modidi nkomo nti nkomo no ekọ so sei de futo no ne kasae ho ni bia no wankyerem na ode na kodru no wasi no ena okọ by say 2 hours time na wo se dipa ne boprum ese se wo twe okon ehwe dipa kura wo bopru no ma se obetwe ahwiara ena o twehwe na hu se ya no a obepede that time unya kwala de na obepe na nkomo be na mudi e ta mre kakra na de na koso enu nti no otumi senya akokoduro wow you know be wide be shebe yi na say spiritual na se for me no be on ma me sense mo no ni gidie ne meden kakra free say spiritual kwa na yi ni ma wa awurade atom wasi afrika ni mu ebia wo mo nkomo na wo mudi ye nkomo bone bai nkomo bi bai ma papa ni benye interest wo nkomo ni mu na ni kwaje sa nkomo no ho na ba yo no sin kwaje mu ene ma obi sa apono no e ma no dise senye sa ase eda evangeli sa o kanyame asem nyame nim die ekura wo adwene no ekọ he ti go ba ye no ogbo opro mu na obi ye no so ye no e ho na mame e bia me kura no me se me tukwan me se machi me kofa bas nti no e bia kope hotel na ba bi asema ye kama broni boli tinkodi e doso but say ne okay wo se ehunmo broni wo de ehun ti se sisi e yem fa ne se rape no akọ 15 years yo that's all ba ye no eno be wu wo dan ni mu a eno no ka be come say life why na ka akọ bona mane anajo bre no why na wo ka wasema che na why na beji wodie because won sema okay na ye woni ni mienu pe eno nti na wanya twitwaje fo no say ye na bia na obi ka ho o ka ni mu eda wadamfo bi anasa obabi anasa wonu bi ne ka ho a kaka samo kwae na ade no betima bi twitwaje o enam say ye woni ni mienu pe nti no jafo age no wanya obi anything na ma ye jelly ne sa yes because oni kama for say course sa nkoso ayori ni amepe odansi ni na ma so no ka say we nya lawyer papa a lawyer for ye wa papa ne we ye lawyer papa ni sika na nesu okay sika na ye ni sika nesu ba lawyer papa de bi ho na sika no sisi an ye ka no ebi ono akwala no say ye bo bi pa say koso papa we hwe na obenya na nipa ota na chi no obo aboso sike kura no ndi wono lawyer akofa ebi amekan kwanchan de ebi onga titete yibi na akofa no ministry mi ana so no bi na akofa ya sem no paka mi say odi chemba o ni chemba wa anya bi asonya bi say asem no enna asem na yeka memenda no koda ho oda ho Friday ade achi Saturday ena ni Sunday ni ekochi papa no nti no catris no oba no no mfie sei na wanya oba no ye moje nyunu no oba no ye bu na se agum otume ntina se abu agum aye tiri bu na nti eye die pa na timi call so a
Yetimi man 15 years awenya okamafo. Why so na call report no? Lady no ana. Lady ne call ya. Lady no. Nti mama story we a bit yi kakra. Ono aso na ekosi lady no. Ono na ekosi. Tina lady ne nsem woni tim se papa no. Me de ne ko. Ono na ekosi no. Papa. Papa ye we the papa we na. Papa na no odin. Papa. Nti no asem no mu no baby ye me na kakra. Yeah. Sana jo. When ye bia e de na odin ne sansi ka mu kosi no. Je say eno when you interest bi wo yeah kasi bi ko be mo ho papa be bo nti e ho kakra no saa na dwo no honum kakra no aginya me pe na be kire na beti me dey adanse nti o deserve so ko prison no ono ani mistake na ne koy okay na ni ana mistake ni da ho na ma asem mo ni fi asem na wo ka no e awurade asem ni kura wo ti ese ni da wo ye sofo wo ye da wo ye dik wo ye kristonia ya me wo ma ye nyansa ne nimdie ne se akran mi nim ne fie a wo nya ya eno nti no ti ma ko 15 good years akutwa ne prison o sa ma ya na nsema papa asan so ko de ni WhatsApp yi daddy mpacho aya na mpempi ne papa ye no asa Christopher ya tamaboy ya bubi santi yehu ye yonko ana ye nua bi wo sa tnabie no ma na se lady ni ja kwan Christo ni die din se obetwam because I dey be the good Samaritan story no dey be da yetim ema ye de nam nti sa we no Christopher ntwe ye ho emfiri sa papa ye no ho kakra na oh daddy papa ye de obe papa on se obi wo ha the nature no the nature of that particular person or person be who so be bre so o wa badaye o mo bro nti o hu so sankofo na awale o mo twetwe adwale ne ne nyina ma wo no nti o hu se obi wo e call ha obi mo a na so betimi aboa obe ofasa emboa no nti ya na whether do or die yes nti eno ye one of the weakness a weakness rather ne mra ye no no ne mra ye no because ne mra ne say on person obe hu say obi titi anase obi ha okay na say obi ha na so no wo moa no a say or provide sa moa no de ma nipa no so I say okay mama fe me hu yen fa ye ba me dada wala me here because me say my jin crofat na me dem na me kura na me da bonti enye se me jiska free nipa no ho anase nipa no tu ameka ba me hwe ne situation no wo mu na ohia mboa nti se me boa no nti na o tare aso den puppet na chi ana oh there be na me ana na me nye so for okay boy ta na ye boy me a boy na na me ti baby me ti the whole house no is 10 bedroom house so I say but tenants wo ho okay nti fie na me ti mu no me na me hwe obi o wodan fie o yin otiaka but obi kura na baby o wo no ya tu na anajo be 10 o'clock na me nam circle wo madam for be nche eno ka tem say ya tu di pano nti mo abe na me na baby manenda omra ne ko nti ni nkonya ba ko mienu be ma en franco awo kita ni nkonya nyina jeto anya kete no di se wada kita nti me no ko e ko tena ho na me ne ti domi na me wo domi ti me no wo ho ala mi amisu because me baby amedu bia me wo fi wo ti baby amedu bia me ti be da wo yen krani so I say enti me janu ho kra ma no tena den no ma for more than 2 years I feel man onya tinka bi man say o da bi at least no nya baby enti na ntimi fe mbo ni bra until say later no I think me janu be 1 year or so and omo sha se man say we there or to rent so I say but na me ni wo ho ne de no ntu ahwe but me free ho no mo say masaba kromo back no and no so no ti what the agreement is any agreement not to adanka well nti gina nipa no well nipa no nipa subi
say sunu wo mu a wo hu say obi ko atete mu a how because we be try say because enye want me wan enye sade na say wa dwebu for say wa boni pa no tremode wo ntina ono onsusu say say bet me ayede atu so as I say because papa we apan so hwe woni yiri o 4 bedroom a nko a hyemudie oni yiri nti papa nsem woni koso wo kan enkomodie die betimi akoso wo kan no mo o betimi ade nkomo wo kan no mo but say girl na 2 hours time na say girl no stand a chiba na say girl no can say wa rape na it can be true or false so as I say thank you betimi aye no kware betimi aye so say bia na enje no kware nti omo mienu no mo wo ho nti you can confirm say oyesa ana wanye sa nti sa timano mentimi kan say Kristo ni menyo obi papa say oye papa o timi kan say onyo obi papa because only baby obesha obo afọ so as I say we can say sometime me too quite on Nigeria some years ago obi na invite me na Niger State na that time na Boko Haram no was super very serious one every week baby I be call area no I me call o ma me be sue no na every week bia acha 2 times a day say baby born the course ma ko draw around 8 o'clock after me friend panola ya onfa ma tena about 10 and no be friend back not the baby me see opposite there's hotel do I say me call hotel ho I say me train ho wa ma anajo no nti say me book hotel na me so I say nti me book hotel no na me die ade chin so be ban so na abo anwumre be 4 oh nti ade chin no na me nam na me pedwane ato it was sunlight time baby am go pie na ekremofo a omo so say na mo so omo anu omo adwane nti me kan say adwane say omo de share ice chest me kan say adwane e so da bi yenton eno omo ma me adwane ye de it won say papa ye no eto de bi e boa o won enye Christopher nkwa na esese obo ye papa obia ni pe bia se otimi ye papa na mo ye ahwe ye na wom because because ni dia no se na see ye no one e bia na odwini se me jam na so kona ko wu a ye de be ka se madwi kra be bum fo se nipa no be sere me no mama na nda na ade chia no wewi enu no ye hwe se nyam be bufo oh there be bufo because what we do for say in another way you are capability in say so to me boane pa so one boana ye bone de ma thank you daddy mommy o say nipa ye say ye honhoma na say okra bia ka obi aho a ode ne na manti o ye papa bia emwa o bibia ntimi nkyere wo say ha ade we ya wo ye e de obekọ ha wo na ya e dan so de anka o say nyame honhom ene ne kasa I can so ma fatu bi na fatu no okan eye papa was it 10 bedrooms ah o de bo ache nipa etitim fie ho papa ni fie was 4 bedrooms ono kwa nti ono ni case no ni we dey na different different crowd wo oh there be say be chere say one say papa ye no papa cho be bo different wo ni say ni fie ho no say even oni watch mind po na te wa bi nene oni obi ti dan ne ba akum e no no so te ba akum a kaka isi o nya akamafo ya papa bi wo no ma okay ye wo sa humobro no ye wo sa atima no mimi to mo sa de ni se obi hia moa me se me hu se wo hia moa se me twan asa wo be ka che me se ma me ni sa hu no me no nam na me hu se wo hia moa onkan but me hwe wo ne ye na ade na me adokwa me timi de ma but ye woni na baby a edu but say my no so ye different wo de e so we de ohia moa oh sakra ne kan obeduro no o si na obetimi akọ nti na eden e bi oni di nkomo na ama ni ko hu se enye e bi a ebo ase wa na se kepo na na oba e bi a o sa ya to aso akọ baby nti no oh ene ma me enko fie nkwade na china wakọ enu so enu so ho
but we na ensisa o si no e ma no koi e no no koi no akofie akodwale se wapa bibia do 2 hours time e no be bo opono mu o wa no opi It's obi ye no. Ese sa honhom bi sa wo se no. E kono na mehwehwe no. Enti sa ho no na me hu ne se. Enkomo e koso wo ka ni mu no. Enije enkomo bi koso wo ka ni mu. Enkomo na e koso no. Enije bi ba papa ni mu. Senye sa senyame asem na bi ode ma no. E no tu ni fokasa kye na bi a he na wo kọ ababa wa na o kasa kye no na bi ohu ababa o na dwene mu ba. Kanyina me ba on se akwalai abrabo na ma oboi efie obewre akofa asema brem esanto so mo edes ne kra no sempo sa na dwe na wo gye no se sofu pani na se obi ba fie no beto sa kra na o case sa ya eba no sa edes for no okay na che se bia ye bebo kra say nti se no mani na ya hweye manipa e ho no se sofu kra de be pie so wo sa na dwe bre na o be yi wa no mpo sei afena abakache so for say meshia no kwanso ne dia yenje undi kaso akofa bewe eberi ni kakra na jo wa oberi ni emi wo ho emi nkani enti na hono kra wo so for be daji wadi oh okay enti no esese wani ba ho so say de ekoi fidie bi na esumme hwe wo no obi nante edi nkomo na wo rada ma at least by 30 minutes to 1 hour no wani ba ho so ejuni say asema na papa yike ana nkoma no ni midi bo se wa honhom so humati mu no bedi nkomo ndika 2 hours ready na na etie bia no no honhomati ni mu na aka bibi nkyere no ampa ndika time obebo opro ni mu no onye ni pehu bia na oyeda de honhomati ni mu de nkomo no die enti no se wo kai se obi wo fie ho bi ka no ho a ena oye ni samo na problem ni ho but obi eni ho eye wonko na wo hye 4 bedrooms ena wo team ho ka ho we den kwaji ena wantimi amfro obi anso so medi adanse ma no ena wan hia no oni nipeko bi na ba ye na wo se o omo ntm baby asorfo bi o ma baby ni e be se wo mo so fo fie e de fie so ma ye wura ho sa keke sa 4 no yinyuma na ye no ensem wo ho anytime ya no ye paye na ya kase ebia maami suban se ana papa ise no tie nti ani da ho wom nti na betra ba se e ho no okay ebia hotel bi wa nti maami mo sika nakoda na sika so ni na wato aso sika ni wa station ko okono mane nko eno no ye bone o bo wo ohu ban abo Kristo na wo ne no wodi ne ho dance no mai sanse na esi ye anhye Kristo enu nyam eno ye baako mi akonsem bi sa basai na nti 15 years no o co prison went ma mompa ya me radia man sencheniensi me no ka sem na nam se bi obeka se o ko ye na chi no radi ma e bi ababa awa no kra be ka no kra wo mu se me den twado so na to ne so manti bibia sa se o ka bibia chi sa nti na ne nyankopon wo he sa be ne radi nti wa jitwa anye na na eni kwa se ba ne sa nti no me de papa esese ye ya be agidi fui popo enye onu agidi ni nko a nipa bi ahia moa esanse wo nim ba bia kwa na mo moa no ayi wo ho thank you sese ma wo si form kwa na obisi o menya bi da bia oni ba bi da okay no na wa ba bi afoda ya mo ne se on dem na kira na obada benya no wasese no me woda no mu kwa e na wo kan o kan se mama da nti no chin papa kakra na wa dwembo na dwembo na kakra nti eda no oye mistake nti yes nti daddy mistake na chire bia na ni ama kan nti yenjai se ni ama kan ni menja na ma hwe yi ne wo o jini pa ya be sha so da sin na ade be chin wa ne kon asensin da na chi a o ye ne den ahwe yi ne wo won se bebia me kan se ade ba ko ehun hia pa ye ema Kristo ni bia ye discernment nti o se anka obom pa woni trim ana erade abayo susu bi o de ba yesu mo janka nanim discernment no which one e ka se betra kanu obi ba be srade obi ya be masika ba to bi wo ha on fi na enye se ne trim ye bi enkano se on yiska no fa mani pa
nti say so what discernment spirit o ko baby kura enye no obehu on say ena nipa bia so hu kwan fa so anyame ne wo kasa ba nipa bebre nim o yensuan yehu se na nyame ne yedi nkomo se fa se na nyame yi niama bi di kire ye wo nti se wo ye Kristo ni o se wo nya Kristo ni for discernment spirit there aga meka se nipa bi ambo mpa no wonya bi oh wow because so discernment ebeye din pan se in social be ba ma social nkitinkiti bi se better too easy sa ebi wo ho awa obehu no but ya na wo de wuti aso de nti na wo de wuti akoshem oh okay uhu za de ba na so ebetimi aba ebetimi si ebia na wadwen no because we juru na say bibi koto de pana say oyale nso say okotwa asem to me so a meye dey once into some of the things it me bu ye nigu so na at the end of the day no na create problem dey am ebia na nyame ni de kasa but wentie enye se wentie o ma honam no de ebia na sister ni ho ofe ba o mi ni ho be fe omo no omo ho ofe because ni ho be fe omo no na enche we call program be and we call share sister be any asofo be but en commodie mo no so hwe lady no reaction no wa nye careful we wa coordinate ye won krofo bi sa se no de obedin onu be kasa fa se no de obedin komo afa ni voice ne ye boko na ti se ye yi ye ni echi e de kire o ye ho so some romantic kind of way no I see na oba bia yes ade a kire if you are not careful enough genu ba say to me ye very careful ebufo no so ba say to me very careful say nipa bi wo ha ebufo nti obeka asem bibi asem na oka ye no ebufo no mu ni refi ni hu ba say ade no sia onka yesu say ono no wa aka asem no did be me say o ka asem a so you very careful about what you are saying asem bia o ka bia so you very careful obufu a obi ye wade na ye ya obi ye wade na say wani age a susu presini pa no ti dadi na ka say wa shebo bi na wani age on ma shebo o ka say wa shebo me say ma shebo bi bo ni sada na wani age kakra enye say na me ni age ba say na nipa no e kan na asem no an ko yes senia o hwehwe no wa kan na asem abisa ma ade but me ntimi manu ni ohwehwe no so as I say but me ni metimi bia no ko me ga say ene obetimi nka but ade nsan ye ati nka de ye mo nyame sobo tende de du de ba obesi de be ma no obetimi nka nti wa fra bi no me fa that time na me wo baby do descend oh say won say obi wo ho a o ma ade a na e wo ni purpose so as I say but obi so ha obisa wade na wode ma no so agenda je say to me hwe agenda no anipa no kura no na se nipa no bisa o ten a wo na agenda no no ama no tu okay na che say wa cut no but wo ti ten ni na ama no na che say ade na opese oye na ide afa thank you so much daddy you dey be call ma ho na fe ya wie ye we na ayebe mommy o ze papa we ni ama make say o problem no o san ko afiase ban no hu ne san ba bio eno no still no papa no e na ahomon ne ene di asi ana so no ankasa ye di na chini na so because me who say I mean see en kano jo ko ba ye fe di san be si bio ma me na ne hu ko di wana okay nte ko ba ne sana yeah o free prison ne buy na no man shede nya ti o be no ba de
dem se maame no so hu no no ono so maame no epe bibia so na ade so ayade to hu no no so na ni kwaje se okay ne na eho dwode a memfa nsiesie na memfa nti no wafa esiesie apolish hu 6 months de wabon kwan de oh 6 months e bi 6 months e bi me mu akom no akodi se ko e ko anya ahia sa baba Sane 2 months kura anya bete waka sempe bi ato adwene mu komo kro ni didi ye na no kra ye asem foforo ama wakoma ato ye ti no maame no esan ye no na fi wasan ite se o se na so bache no me nsem bi wo ho no maame ni gigi medene sa na me masemoti fi se asem yi se eno ani se maame bi sim ni na wedding na wa bache no na wadi ye odi asem no wanya bre ni na ntrase ani komo bisa se nti wo yire ne bi wanche o mami entisa wo yira ka bia ni picture na bia nsi jore de ye ya ni ache no nti na me se sunsun mi di na chi na we di sunsun di na chi na no ano odi ye fam ma spiritual we pray esi ono ne fam no no e de na me sua na de na wo a wo tie so wo sua free ni aye kan mu ni na ye eni da ho se esese nipa ye ni da ho bashe oba ni be ma asemo ka no ehu nipa ho asemo ka ehu nti na doye bi wo ho na wo ya mo wani na ho ade bi wo ho na de ma mo ni na ho hwe edum na bi a obi kura betura be bi se oduane wo aduane wo fie ese otibi ma no bate bi a hu betuma cho se David obetuma iska man se o fa aduane no ma na emo maniska na kopa bibi todi so wa mo ani anda ho che se ebetuma ba se nipa na nkasa na obebisa wo no na okura ne bibi ode gu madi abenya o haw bi abeto so ifidie sum ne doso ti ade ya chi ade esen de ye tie ne entie no kwa yesu ya bibi afrem di sia papa ya semui wa wutie me na wa wo hwe me ni yenga ye transem so die ni yesu afrem ye na ye nipa nyame dwuma ye wom a ye ho ahumobro ye ya doye enu nti no esese ye ne da ho na nipa ho asem ankasa kan no ye hu o ye sofo a se wo hia member wo kwanso baby onam no ese wo fa no fine wo fa no wo fa na ma omudie no emunye du enkomodie na ko se papa na nim ye du anko wontimi ma enti no nipa bi ho no ma wo ben no a enkomodie no esese wo ma wo sofo esese wo ma wo dibre na ekura wo no ehu benyam enti no ma me wo besi wo he wudru ho no aka che mesenche ne no nyam ba otunifo so se onko bi so a hwe Kristo simple way bi wo no wa cutting off bisa wonni no nipa hia wo bi just one day na wo hwie ni nsem yina nti che se won kasa nwom no de oya adwuma na ye se ne ma so free poase so free he wona wa ma ho kwan wona ma ho kwan na wanyaw no nyawo enu nti no enu anu ye ma ya dwene mu no ye ma ye ninna ho o kasa ti se wo kra ka no bi sifa no fine let's say ahomachi na me kokrom my big me kanu me na mrebi ofaga ebisa onne ko ya okoduru abi o se obesi wa hanu onsi a papa we siji so man sika asa wasi ai ade yo tetie mu nti no enipa bebu ho se one na kwada nti no onye dai o man sika nsa na wako saka san nipa bedu ho na obi na papa ni ba sa kwada na to ye nam soda radi sha na ya ye kwan na so hu kakra ntimpo na mama ja mi so kra no se mi so mi ni mi so mi dia ko drompo na mi so me dey se fra mi so mi frimpo se me so no afa me do ba bia me kwa na ye die mi enu na usuro mi so usuro obi a sacrifice o ya asro ya so enti ye ni da ho na se ye nya enti papa ya se ma to ni be ka se wan na ni anda ho e bia na kondo bi na di ni ko risa ebi so anye sa aya mema no yesi omu pie sa na omu komodie mu sesa esesa nti ga ne hu se ekwan wo no on se kasa wo be ka no be ma oba ne hu se daddy the tutor ekwan wo no nti mi hu se daddy the tutor ekwan wo no nti mi gbowura ho ebe yeye
saa no baby so nkomodie no baby so hu se ekwan wo ho ntin mi so mai dai mewura ho nti etin mi so mai dai mewura ho nti esanete nti e wo kasa wo kan ne ma ekowie no de so otafre yo se wanta fre ekra je wa se wa hwe wadi mommy daddy mfa twa wie ma ye na fe ayem fa mbre eyiye nti em se de dikan no ne oba no na nko so be wa no bi foforo be ka say woni na ye wedding what are the evidence on the maybe so ho a oboa wo na edu baby a oti asema anke se otimi tu ni bo ase ye hwehwemu yie onya abotre because ono fi say wa bo ho ka and as o dada no nipa be dada o nipa be kan kware de a kire o obi so abetwa ntro a kire afọ obi ho but eba ne sa ye pray ye ho okay enko take action so tu bo ase na wa wo ye o hwehwem de bia be kan se obi kan asem kire wa but nipa na asem na ato no ya na odi yawdi bi police case we enye case I dey call police station sanity okay you mati medasi na wa frechira kwa eni obise wo ye it's evidence wo hi woni no wo ba ope mu na kasa se bai yeda ya hwefo nyina asese wo mu twen akue ntwa na yede sebi nyansa kasa yi ede bedom ya hwefo nyina nyame ya doma wo ye besen hie biempa na papa aka se emre papa ye ho nti mu amu wa abrochi amu hweme wo bi pese obefo obi kwa abrochire a obi wa abefo obi kwa abrochire da wo show no me akue ntwa me show da o de me kontwa me ye twumaden enti be fa me emre papa ye be fa me kwa abrochire na me so me ko hwe obi amene eye reverend anase apostle George Wondati say JP enemy mama lady reverend Bakope Victoria ene hia ye na ye de nkomo twetwe ye bro nyame adom be se hia makra